Halo sahabat pemirsa, berjumpa kembali bersama kami di channel Mama Lika. Dan dalam kesempatan kali ini admin akan bagikan sebuah tips atau cara, yaitu mengatasi masalah batuk. Baik itu batuk berdahak, batuk kering, ataupun batuk menahun. Nah, untuk meredakan masalah batuk, Anda tidak perlu panik dan harus menggunakan obat-obatan kimia ya. Nah, di sini admin berikan caranya dengan cara pijat refleksi pada bagian tangan Anda. Nah, caranya sangat mudah. Yang pertama yang perlu Anda pijat adalah ujung dari jari sini ya. Nah, ini jari kelingking sampingnya ya, jari manis di sini. Ujung dari jari manis ini Anda tekan-tekan berulang kali di ujungnya. Ini untuk kedua tangan Anda, tangan kanan ataupun tangan kiri. Nah, setelah di bagian ini, setelah cukup lama, kurang lebihnya 5 menit, Anda beralih pada titik yang kedua, yaitu antara jari tengah dan jari telunjuk, tepatnya ada di sebelah sini. Nah, setelah itu, baru titik yang ketiga, yaitu ada di bagian di depan dari lipatan siku. Jadi ini siku ada di sebelah sini. Nah, bisa pemirsa perhatikan. Ini cocok untuk Anda yang saat ini sedang mengalami batuk. Silahkan Anda praktekkan secara langsung sesuai dengan petunjuk yang saya berikan. Lakukan secara berulang sampai batuk Anda benar-benar sembuh. Baik sahabat, semoga ini bermanfaat untuk Anda semuanya. Silahkan Anda praktekkan. Saya doakan semoga lekas sembuh. Baik, terima kasih. Sampai jumpa pada video selanjutnya. Jangan lupa like, share, dan komentar Anda. Saya tunggu. Dan jangan lupa juga untuk klik tombol subscribe-nya bagi Anda yang baru saja bergabung. Baik, terima kasih. Sampai jumpa.